Damo nga salamat sa aton Provincial ST Federation President, Gerald Miranda, and our Municipal ST Federation, Antoinette Ursula G. Alonso.